mini. Oh. Ano lagi kuan ka na? Kuwang naman ka. May tubig diyan ba? Asa naman pud ka, Jay? Grabe ka mga pretty, uy. Disney princess man kayo ang tree. Pusing. Wabi pusing eh. Wow. Pero nga dahil drive tadi. Pinaan na siya do. 6-7 na to ilang ka. Dapat ilang kaya sa Buki man kayo na, uy. Meron man kagkusihal dong. Shush. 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 Shush, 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 shush. Hi. Hi. Shush. Hi, Dong. Nothing I won't do. I'd risk it all for you. To hold your hand and call you mine. I'm trying to be your man to the end of time. Oh, so when you leave, anything hurts me too. I would run through a fire just to be by your side. If your heart's on the line, you can take mine. It's crazy, but it's true. There's nothing I won't do. I'd risk it all for you. I would swim across the sea just to show you. Sacrifice my life just to hold you. I could go on and on to prove that you belong here in my arms. Wow. Alis na jud ang ilang ngayon, anak jud eh. Say you want the moon, watch me learn to fly, and a mountain you could point to. I wouldn't cologne, it's crazy, but it's true. There's nothing I won't do. I risk it all for you. It's crazy, but it's true. There's nothing I won't do. I risk it all for you. Yay! Clap your hands! Wow! Clap your hands! Clap your hands! Wow! Ay, no.
ito yan. Kaya, balik na ito. Aba. Pep. Sino ka dyan? Guys, nako igsoon dire guys. Awa din, nako igsoon de. I-blank man ko. La, who is that? Daddy Frankie! It's Daddy Frankie! Lupat ko lagi. Abi. Jaren! Jaren! Wow, imutan siya na. Jaren! Jaren! Anak na! Paakyat. Gi! Tiyong. Ah, Jaren! Hala, nawa si Jaren. Inayhan, inayhan. Iwan ka na doon. Smile mo, be. Smile mo, be. Smile. Kia. Kia. Oh, dara. Pag-iway buot. Ate, lakso siya na to. Oh, kanay ba to? Smile, Ki. Kia. Tapos lighting ka na doon. Grabe naman makaingkit ang gulay. Luwa ito ng bula dong. Sali. Video yan lang. Bayga na lang, bayga. Ang sama ng nanga. Uy! Ayun, kinalisot siya. Kapag na ito siya islan. Bigla, mawama ko sa imo sa pasyente. Maklaro lagi ako. Smile, Vic. Yan na, Vic. Ikaw na yung picture. Wanted to smile. Wait lang. Wanted to smile. Tarong mag-smile ba? 1, 2, 3, smile. Balik. 1, 2, okay. Baka na humandong.
bato man. Yay! Asa man na dog. Ay. Oh, tingnan. Shush. Ganaas. Lugo to. Kini kasi video kin mi kay na ako ipang pabato. Tignan mo, makag-short ba? Sa bakit na yung mga bato? So guys, mag-makeup ko. Kaya mag-slide ko. Ken, bantay siya sa likod. Uy! Uy, buot yung bataan ito. Hi guys! Na-eat ko ball! Uy! Asa man ka? Kutlo ko libang. Oo. Kindabi sa day mga bato ha, tanawa. Kutlo ko libang. Hindi ko promise. Ay, sus! Alalala. Oo. Ato ka sa sulod. Gabi ng 200. Chawit! Hi, Chawit! Hi, Mom! Hi, Love! Hala, wala na ang ball. Ken, si Janet! Marjon! Okay, dirty na. No. Okay na. Halika, be. Ken! Hulog na. Now. Sakit siya pa doon. Baka pa nilingani. Wait lang, be. Grabe makahuhu eh. Asus, ano? Asus. Oh.
Ayoko na sa likod na ko dong. Kami na lang dinig ko yung mga bata adong kay. Guys, natin ko siya. Uy! Kapit! Nakabit to. Sige na dong, ikapoy na ko ginukod ni mo dong. Kaya, paspas ka dagan. Sige dagan dong. Ayaw ha, ayaw ipaslide ha. Nakalaka pa siya, mana pa siya. Uy, bata! Day, Kiara! Ikaw ha, di ka kahuwat. Slide mo. Ayaw, uy! Ato naog dito, naog. Dadto, ano ba? Dadto. Ato ba naog dito? Ay, ganay kag slide dong. Hali dong, slide to dong.